Le rapport entre le contribuable et l'administration publique, considéré comme le principal bénéficiaire de l'impôt, repose en principe sur une forme d'obligation réciproque. Cette relation, bien que profondément asymétrique, n'échappe pas aux exigences de la morale commune. Les actes de la puissance publique, comme ceux des individus, sont soumis au jugement moral. Ils peuvent être approuvés, blâmés ou contestés selon qu'ils respectent ou non des principes jugés légitimes par la société. Ainsi, la moralité joue un rôle essentiel dans la compréhension du lien fiscal, au-delà des simples normes juridiques. Du côté du contribuable, les règles morales qui encadrent son comportement fiscal trouvent leurs racines dans les préceptes qui régulent son agir quotidien. Honnêteté, sens du devoir, solidarité, respect des lois. L'acceptation de l'impôt repose sur la conviction que la contribution demandée est juste et que son usage est conforme à l'intérêt général. Lorsque ces conditions sont réunies, le paiement de l'impôt n'est pas perçu comme une contrainte arbitraire, mais comme une participation légitime à la vie collective. Ainsi, le civisme fiscal découle largement de la confiance entre le citoyen et la puissance publique. Cependant, cette obligation morale ne saurait être unilatérale. Si le contribuable doit se conformer à ses devoirs, l'administration publique se doit également d'honorer les siens. La puissance publique ne peut réclamer un comportement moral exemplaire de la part des citoyens si, de son côté, elle ne respecte pas les principes de transparence, d'équité et de bonne gestion. Le fondement moral de l'impôt repose donc sur une relation de réciprocité. Le contribuable doit contribuer, mais l'État doit utiliser cette contribution efficacement et équitablement. Toute rupture de cette confiance fragilise l'adhésion fiscale et alimente la résistance ou la fraude. En effet, une administration injuste, inefficace ou corrompue sape l'autorité morale de l'impôt. Lorsque les citoyens constatent que leurs contributions ne servent ni au bien commun ni au développement collectif, l'obligation morale se transforme en ressentiment. Ce manque de confiance conduit à une délégitimation de la fiscalité et, à terme, à un affaiblissement du pacte social. Ainsi, la moralité de l'impôt ne dépend pas seulement de la loi, mais de la qualité éthique de la relation entre l'État et le citoyen. Pour que l'obligation fiscale soit pleinement légitime, il faut que les deux parties se reconnaissent engagées dans un même projet de société fondé sur la justice, la responsabilité et le respect mutuel. C'est cette réciprocité morale qui permet de transformer la contrainte fiscale en devoir civique partagé.